сәгатьтә кадерле дуслар, укучылар, укытучылар, ата-әсәләр. Башкортстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан ел һайын үткәрелә килгән башкорт теле һәм әдәбияты буенча төбәк-ара олимпиадала ихлас тәбрик итәбез. Быелгы олимпиада үзенә Башкортстан калаларынан һәм районнарынан, шулай ук күрше Силәбе, Курган, Ырымбур, Хамар өлкәләреннән, Пермь краеннан, Татарстан Республикаһының мәктәп, район кимәлендәге бәйгелә уңышлы сыгыш яһаган тырыш, сәмле укучыларны йыйды. Хәзер бәйгелә катнашучыларны сәламләү өчен һүз Башкортстан Республикаһының Мәгариф һәм фән министры урынбасары Галиева Әлфия Закир кызына бирелә. Хәерле көн, кадерле укучылар, хөрмәтле жюри әгъзалары, укытучылар. Һеҙҙе ихлас күңелдән башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса төбәк-ара олимпиаданы асыу тантанаһында сәләмләйем. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса олимпиада быйыл 35-нче тапҡыр ойошторола. Олимпиаданы ойоштороуға һәм үткәреүгә күп көс һалған ғалимдарыбыҙға Башҡортостан Республикаһының Мәғариф министры урынбаҫары Юлмөхәмәтов Мендибай Бәхтияр улы, БДУ профессоры, филология фәндәре докторы Кунафин Ғиниәт Сафиулла улы һәм Иҙелбаев Мирас Хәмзә улына, уҡыусыларҙы әҙерләгән уҡытыусыларыбыҙға, һәләтле уҡыусыларыбыҙға рәхмәтемде белдерәм. Шуныһы ҡыуаныслы, төбәк-ара олимпиадала ҡатнашыусылар һаны йылдан-йыл арта, уның географияһы ла киңәйә. Олимпиада быйыл яңы форматта онлайн үтә. Олимпиадала республикабыҙҙың район ҡалаларынан һәм Ырымбур, Силәбе, Курган, Хамар өлкәләре, Пермь крайы, Татарстан Республикаһынан барлығы 734 уҡыусы ҡатнаша. Башҡорт телен һәм әҙәбиәтен тәрән белгән, һәләтле уҡыусылар 23 ғинуарҙа билдәле буласаҡ. Кадерле уҡыусылар, барығыҙға ла уҡыуығыҙҙа уңыштар, ижади үрҙәр, илебеҙҙең телһөйәр граждандары булып йәшәүегеҙҙе теләйем. Онотмағыҙ, киләсәк һеҙҙең ҡулда. Уның яҡты, ышаныслы булыуы өсөн тырышып уҡырһығыҙ, эшләрһегеҙ дигән өмөттә ҡалам. Уңыштар һеҙгә. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса регион-ара олимпиада республикабыҙҙа тәү тапҡыр 1986 йылда ойошторола. Быйыл ул үҙенең 35 йыллыҡ юбилейын билдәләй. Киң ҡарашлы, көслө рухлы, һәләтле уҡыусыларҙы асҡан был сара иҫ киткес бай тарихлы. Хәҙер һүҙ олимпиаданы башлап ойоштороусыларҙың береһе, мәғариф ветераны, педагогика фәндәре кандидаты, башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәреслектәре авторы Юлмөхәмәтов Миңлебай Бәхтияр улына бирелә. Бөгөн республика уҡыусылары бик ҙур байрамға, йәғни башҡорт теле әҙәбиәте олимпиадаһы үткәрелеүгә 35 йыл тулы айҡанлы олимпиадаға йыйылғандар. Бына ошо осраҡ менән олимпиадаға килгән уҡыусыларҙы һәм уларҙы алып килгән уҡытыусыларҙы ысын мәғәнәһендә үҙебеҙҙең бына ошо милли телебеҙҙе һәм шул уҡ ваҡытта үҙебеҙҙең башҡорт теленә һәм әҙәбиәтенә булған һөйөүҙәре өсөн уларға ҙур ысын күңелдән рәхмәт әйткем килә. Һәм шуның менән бәйләп әйтергә кәрәк инде, бына ошо 35 йыл олимпиада үтеүен нимә менән бәйләп иҫкә алырға мөмкин. 86 йылда мин уҡытыусыларҙың белемен камилләштереү институтының башҡорт теле һәм әҙәбиәте кабинеты мөдире булып эшләй башлаған ғына дәүер. Һәм шул ваҡытта нисектер башҡа шундай уй килде. Нишләп һуң бөтә предмет буйынса олимпиадалар үткәрелә? Балалар олимпиадаға йөрөйҙәр, математика, физика, химия, рус теле. Ә беҙ үҙебеҙҙең туған телебеҙ буйынса олимпиадаға бара алмайбыҙ һуң дигән һорау нисектер мине бик ныҡ борсой. Һәм быны шунда әйтергә кәрәк, ҡайһы ваҡытта юғарынан ниндәйҙер күрһәтмәләрҙе көтмәйенсә, үҙеңдең инициативаңды күрһәтеп, ниндәйҙер аҙым эшләргә лә кәрәк. Һәм мин бына ошо кабинет мөдире булараҡ ошо йылда башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыу буйынса олимпиада үткәреү мәсьәләһен үҙемсә хәл иттем һәм райондарға, ҡалаларға әлеге иғландар ебәрелде бит инде. Һәм әле бер план буйынса бер ерҙә лә ҡаралмаған, беҙҙе ҡайҙа йәшәтергә урын юҡ, һеҙ нимә эшләнегеҙ тип бер аҙ мине
әзрәк тәпкиләп тә алдылар инде. Ләкин шулай булһа ла без бына ошо нидән хәлдән бик уңай сыктык дип әйтергә кирәк. Бұл мәсьәләләр мине Башкорт дәүләт университетының укытучылары Мирасхан Изелбаев һәм шул ук вакытта Кунахин Генет Сафиуллович коткарды дип әйтермен. Әйткем килә. Мин уларга мөрәҗәгать иткәндән һуң улар Башкорт дәүләт университетының бына ошо Башкорт теле һәм әдәбияты факультеты студентлары белән һөйләштеләр дә, олимпиадага килгән балаларны бүлешеп алып, үзләре белән бергә яшәтеп, ашатып, бына шулай итеп олимпиаданы без уңышлы үткәреп ебәрдек. Әлбәттә, бына тәүге олимпиада булгас, әле бәлки аңламай да калгандардыр. Олимпиадага нибары 48 кала һәм райондан гына килгәннәр иде. Инде 2нче елны Олимпиадага безнең үзебезнең республика тулыһынса һәм шул вакытта күрше өлкәләрдән, Оренбурдан, Хамардан һәм шул вакытта Аргаяш районыннан, Камчак районыннан бөтә укучылар да килделәр һәм бана шулай итеп бу олимпиада төбәк-ара олимпиадага әйләнеп китте. Шуңа күрә бына ошо олимпиаданың үткәрелүе ул ниндәйдер дәрәҗәдә үзебезнең туган телгә, туган әдәбиятыбызга ихтирам һәм шул вакытта мөхәббәт тәрбияләүнең бер чарасы. Шуңа күрә бүген бына ошо олимпиадага килгән укучылар ысын мәгънәһендә үзләренең туган телләрен һәм әдәбиятын ысын күңелдән яраталардыр дип уйлыйм һәм уларны бына ошо олимпиаданың асылу уңае менән ысын күңелдән котлайм. Рәхмәт Миңлебай Бәхтияр улы. Башкорт теле һәм әдәбияты буенча регионара олимпиада ул телһөяр, илһөяр балаларны берләштерүсе, күңелләргә канат куюсы, яңа еңүләргә, бейеклектәргә йөзәүче сара ул. Регионара олимпиадала еңү яулаучы күп кенә укучылар үзләренең язмышларын тел һәм әдәбият белән бәйләй. Башкорт теле һәм әдәбияты буенча төбәк-ара олимпиаданың былтыргы җиңүчесе Шәрипова Гөлсәсәк бүген Башкорт дәүләт университетының Башкорт филологияһы, шәркият һәм журналистика факультетының 1нче курс студенты. Ул да бәйгечләргә үзенең сәламләү һүзләрен әйтергә ашыга. Рәхим ит, Гөлсәсәк. Һаумыгыз, кызлар, егетләр. Мин 2 ел рәттән Башкорт теле һәм әдәбиятының региональ олимпиадала катнашып, еңү яуланым. Был сәмле бәйгелә катнашу мине рухи яктан үстерде. Башкорт дәүләт университетының Башкорт филологияһы, шәркият һәм журналистика факультетына укырга инергә канатландырды. Туган телем тиеп, янып йөргән укучылар. Был олимпиада һеҙҙең өсөн тагы ла югарырак үрҙәр яулауда мөһим бер басҡыс ул. Илһамланыр, һеҙҙең мөмкинлектәрегеҙҙе асыр өсөн ошо басҡысты лайыҡлы үтергә кәрәк. Алда һеҙҙе күп юлдар көтә. Һәм шул һуҡмаҡта аҙашмаҫ өсөн туған телебеҙгә, илебеҙгә булған һөйөү утын һүндермәй, һаҡлап йөрөтәйек. Телебеҙҙе үҫтерер өсөн тырышайыҡ. Ысын күңелдән уңыштар, аҡ юл теләйем. Кадерле дуҫтар, төбәк-ара олимпиадала катнашыусыларҙы сәләмләү өсөн һүҙ Башҡортостан Республикаһы Мәғарифты үҫтереү институтының ректоры Йәнгиров Азат Вәзир улына бирелә. Һаумыгыҙ, уҡыусылар, уҡытыусылар, ата-әсәләр. Һеҙҙе барығыҙҙы ла күркәм сарала сәләмләйем. Олимпиада ул ябай ғына бәйге түгел, ул рух һәм тел байрамы. Сөнки был сараға үҙ телен, мәҙәниәтен, тарихын һөйгән уҡыусылар йыйыла. Быйылғы олимпиадалар башҡа йылдарҙағы кеүек юғары кимәлдә үтер, күңелегеҙҙә яҡты тәьҫораттар ҡалдырыр тигән ышаныстамын. Һеҙгә ныҡышмаллыҡ, ярыш сәме, ижади ҡомар, ҙур уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт, Азат Вәзир улы. Бәйгеселәрҙе тәбрикләү өсөн һүҙ профессор, Башҡорт дәүләт университетының Башҡорт филологияһы, шәркият һәм журналистика факультеты деканы, шәркият һәм башҡорт теле ғилеме кафедраһы мөдире Абдуллина Гөлфирә Рифҡыҙына бирелә. Ҡәҙерле бәйгеселәр, уларҙың хөрмәтле уҡытыусылары, жюри ағзалары. Һеҙҙе Башҡорт дәүләт университетының Башҡорт филологияһы, шәркият һәм журналистика факультеты коллективы исеменән ихлас күңелдән сәләмләйбеҙ. Иң сәмлеләр, иң ғәмлеләр, иң тырыштар, иң отҡорҙар йыйылған бөгөн бында. Башҡорт телен яратыусыларға,
туган телебезнең киләсәгенә битараф булмаусыларга афарин дибез. Һеҙҙең ошо бәйгелә ҡатнашыуығыҙ ғына ла үҙе үк ҙур еңеү ул. Тел асҡыстары, ижад ҡомары, яҡты зиһен, ғәҙел алыш теләйбеҙ һеҙгә. Изге сәғәттә башлап ебәрәйек был мәртәбәле бәйгене. Рәхмәт, Гөлфирә Ариф ҡыҙы. Олимпиадала ҡатнашыусыларҙы сәләмләү өсөн һүҙ Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филологияһы факультеты деканы, профессор, филология фәндәре докторы Хөсәйенова Ләйлә Мисхәт ҡыҙына бирелә. Хөрмәтле уҡыусылар, уҡытыусылар, коллегалар. Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филология факультеты исеменән Олимпиадала ҡатнашыусыларҙы ихлас сәләмләйем. Бөгөн беҙҙе бер маҡсат, изге уй-ниәттәр ейҙе был форумға. Олимпиада тип аталһа ла күптән инде ҙур, матур байрамға әйләнгән был бәйге быйыл үҙе лә һынау үтә. Сөнки өр-яңы форматта үткәрелә. Шуға күрә иңелек ойоштороусыларға уңыш теләйек. Заман техникаһы һәм онлайн бәйләнеш тейешле кимәлдә булған. Бәйге булғас, еңеүсе дә булыр. Әгәр дә быйыл еңеүсе дипломын быға тиклем беҙгә билдәле уҡытыусының уҡыусыһы ала икән, беҙ әлбиттә ҡыуанырбыҙ. Әгәр дә инде еңеүсе дипломын быға тиклем исеме ишетелмәгән уҡытыусының уҡыусыһы ала икән, беҙ икеләтә ҡыуанырбыҙ. Сөнки һәр бәйгенең төп маҡсаты ул яңы исемдәр асыу. Аҡмулла университеты һәммәбеҙгә уңыштар теләй. Рәхмәт һеҙгә Ләйлә Мисхәт ҡыҙы. Сарала иңдәрҙе билдәләүгә арҙаҡлы ғалимдарыбыҙ, уҡытыусыларыбыҙ, йәмәғәт эшмәкәрҙәре һәм милли мәғариф өлкәһендәге белгестәр күп кенә көс һала. Әйҙәгеҙ, быйылғы Олимпиаданың баһалама ағзалары менән танышып үтәйек. Әбделманова Әлфиә Вәкил ҡыҙы. Дәүләтшина Мәрхәбә Сәйәфәр ҡыҙы. Рәхимова Эльвира Фидаил ҡыҙы. Илмөхәмәтов Әхәт Ғәлим улы. Кирәева Луиза Риф ҡыҙы. Ласынова Нәйлә Азамат ҡыҙы. Мырҙағолова Зәкиә Ғәлимйән ҡыҙы. Мостафина Рәмзиә Дәүләтҡол ҡыҙы. Янбаев Илшат Камил улы. Салауатова Фәнилә Рәжәп ҡыҙы. Сәмерханова Гөлкәй Хәйҙәр ҡыҙы. Бохарова Гөлнур Харун ҡыҙы. Куланчин Айтуған Йомабай улы. Толомбаев Вадим Зәйнулла улы. Хабибулина Зөләйха Әхмәт ҡыҙы. Хөснуллина Роза Дияс ҡыҙы. Әлимбаева Гөлшаян Ғәбсәләм ҡыҙы. Әминева Фәнилә Салауат ҡыҙы. Исхақова Гөлназ Ғәли ҡыҙы. Латыпова Рида Марс ҡыҙы. Рәхмәтуллина Заһиҙә Әйүп ҡыҙы. Сиражетдинов Рафаэль Әхмәтйән улы. Хисамиддинова Резида Мәхмүт ҡыҙы. Юмағолова Гөлназ Камил ҡыҙы. Астанова Бану Зарим ҡыҙы. Әхмәтова Гөлшат Йәткәр ҡыҙы. Әйүпов Рифат Риф улы. Баймөхәмәтова Лариса Арыҫлан ҡыҙы. Бикбулатова Гөлмира Йәмил ҡыҙы. Ғәбитова Гөлшат Заһир ҡыҙы. Ғәлимова Зөбәржат Миннислам ҡыҙы. Ғималова Гөлнар Рим ҡыҙы. Дәүләтшина Мәүлиха Фәрит ҡыҙы. Зарипова Рәмзиә Шакир ҡыҙы. Исламова Зүлиә Хәмзә ҡыҙы. Истамғалин Илгиз Наил улы. Камалова Руфина Зәки ҡыҙы. Муталлапова Айһылыу Мирсәйет ҡыҙы. Муллахмәтова Альбина Ринат ҡыҙы. Назарова Гөлназ Әнүәр ҡыҙы. Низамова Нәзилә Хәсән ҡыҙы. Сәғитова Зимфира Әфнән ҡыҙы. Садыҡова Гөлназ Мөхәммәт ҡыҙы. Садыҡова Альбина Вәкил ҡыҙы. Самарбаева Гүзәлия Расих ҡыҙы. Сәфәрова Рәсимә Хәлил ҡыҙы. Сафина Ләлә Хафиз ҡыҙы. Сирбаева Яҙгөл Айрат ҡыҙы. Һөйәрімбәтова Гөлфиә Факил ҡыҙы. Тимербулатова Рима Мирсәйет ҡыҙы. Утябаева Фәйрүзә Юныс ҡыҙы. Хәзимуллина Рәмзилә Рәфәт ҡыҙы. Хайбуллина Ғилминур Басыр ҡыҙы. Хәсәева Көнһылыу Ишмөхәмәт ҡыҙы. Хәкимова Гөлдәр Арыҫланғали ҡыҙы. Хәмиҙуллина Флүрә Риф ҡыҙы.
Самиддинова Хөснә Бейиш кызы, Фазылова Гүзәл Раил кызы, Юмагушина Нурсилә Фәтих кызы. Баһалама агзаларына яуаплы эшләрендә еңеллек теләйбез. Кадерле дуслар, һезне Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филологияһы факультеты студентлары тәбрикләй. Bütün yürgen yerin birdemlikte azat ilim her yetke büyük vadan himin ismin Başkurtistan Başkurtistan hin yüreklir Başkurtistan hin büyüklir gururlanıp yırlayır gururlanıp yırlayır dan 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 yine Başkurtistan Başkurtistan hin yürekli, Başkurtistan hin büyüklü, gururlanıp yırlayır, gururlanıp yırlayır. Dan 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 yine Başkurtistan, dan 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 yine Başkurtistan. Yerinde bizden dostluk, tuğanaşlık hem tınıslık Yaktı bulğun kilesegin, imin bulğun küresegin Başkurtistan hin yürekli, Başkurtistan hin büyüklü Gururlanıp yırlayır, gururlanıp yırlayır Dan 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 yine Başkurtistan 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 Dan yine Başkurtistan Dan yine Başkurtistan Олимпиада программаһы менән таныштыру өчен һүз Башкортстан Республикаһы Мәгарифте үстерү институтының милли мәгариф буенча ресурс үзәге директоры, жюри председателе Әбделманова Әлфия Вәкил кызына бирелә. Хөрмәтле төбәк ара олимпиадала катнашучылар, һезне барыгызны ла был этапта күрүебезгә бик шатбыз. Һез үз районыгыздың, калагыздың йондызчыктары олимпиаданың төбәк ара этабында уңышлы үтеп, республикабыз күгендә якты йондыз булып балкырһыгыз дигән ышаныстабыз. Һезгә тел аскыстары теләп калабыз. Программага килгәндә, олимпиада безнең онлайн форматта 3 көн дәвамында барасак. Бүгенге һәм иртәге көндә 1-нче һәм 2-нче, 3-нче турлар үтһә, 20-нче гыйнвар көне сәгать 12-лә ябу тантанаһы буласак. Шулай ук һәр көн адагында һеҙҙең өсөн Башҡорт дәүләт университеты, Башҡорт педагогия университеттары тарафынан әҙерләнгән киске программаларға ла рәхим итеүегеҙҙе һорап ҡалабыҙ. Әлфиә Вәкил ҡыҙы, ҙур рәхмәт һеҙгә. Дуҫтар, башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса регион-ара олимпиада күтәренке рухта уҙһын, иңдәргә ҡанат ҡуйһын. Тарихыбыҙҙы онотмайыҡ, мәҙәниәтебеҙҙе һаҡлайыҡ, туған телебеҙҙә һөйләшәйек. Киләһе осрашҡанға тиклем. 1 январь
Min halkımdың сәскә күңелінен бал құртындайын яямын Yayamında yenli ön yıllarda Huşiyetli bir kerez koyamın Şuğalamin bilem dilim kaderi Bir tilden de tilim kem tugel Küslüle ol bayda yağımlala Kem kurer onu tikem kunger